Empezando a ceder los palos de abajo, aplastándose para quemar el resto que le estaba por la parte de atrás de allá. Oh. Terminando de repicar los palos grandes que están todavía por ahí. Oh, esa candela creció. Como 4 metros de alto tiene esa candela. Oh, que con esos solazos de hoy. Oh, está cayendo la cama.